Saya malu, udah kotor, udah di Purbaya, Pak. Jangan-jangan masih ada ini pendaringannya, Pak. Biarin berasal mau disendok nggak apa. Wah, bagaimana keplek? Iya, habis bagaimana tuh? Ah, Pak, udah jangan pulang, jangan pulang. si Purbaya ada di kebun kelapa. Di kebun kelapa. Iya. Iya, tapi lu jangan pulang. Lu cepet istriku. Tapi kan saya malu. Nggak usah malu, ntar gue beliin sepeda listrik. Sakit hati saya nggak mau dipaksa. Atau udah bang, atau pendaringan nggak kalau tinggal seleter mah susah nyendok ya. Kan tuh dipakai main nih anak. Ay, ay, ay. Kalau sayang sama Ida, Gua sayang 99%. Iya sayang semua juga. Anak banyak ditinggal. Dia udah kurang ajar sama saya. Iya. Bini gua mau mandi. Gua kagak kenal si Purbaya, kayak gimana orangnya? Anak gua. Ya tapi kan saya nggak kenal yang mana orangnya. Purbaya pesantren dia mah. Ya ilah. Saya mau mandi dulu, Pak. Mandi, mandi, mandi. Aduh, sakit. Kena beli super tetra. Aduh. Aduh. Biarin dah pendaringannya masih ada ini. Begini. Ya coba. Gafer, Hah? Ceplek, Arjun. Lu kenal kan sama anak gua si Purbaya? Lu kenal Jun? Lu saudara gua. Iya. Boleh dikata. Sekarang kalau gua yang turun tangan, keciri. Kecil. Gua kan? Istighfar Bang Muji. Hah? Tapi bini gua lagi mau mandi. Pak, iya tapi kan sadar lu. Bang, ini abang emang udah jelas. Iya. Si Purbaya setahu saya dia mondok di Bogor menuntut ilmu agama. Mana mungkin dia sendiri, Bang? Gua pergi ngadu ayam, dia pulang. Kebetulan bini gua sih dah lagi mau mandi, pakai anduk doang. Jadi abang nggak ada di rumah? Nggak ada di rumah. Ada empo doang di rumah? Iya. Coba 4 kali. 4 kali apa, Bang? Ini hari lu gua perintah bertiga. Ber. Temuin anak gua di kebun kelapa. Ini begini aja deh, Bang. Iya. Memang saya tahu si Purbaya kecilnya. Ah. Bahkan saya tahu abang juga adatnya memang rada keras. Iya. Saya anak buah abang gak pernah antara Arjun. Iya betul. Nginduk lama sama abang. Iya. Saya nggak turutin juga perintah abang, saya juga kesalahan. Betul. Saya turutin juga. Ini serba salah sebab yang saya abang. Lu sering kegelibatan di kaki. Nggak usah lu pikirin dia anak gua. Gua. Berangkat aja. Bang, apakah abang nggak mikir 1, 2, apa 3 kali kalau? Gua udah nggak mikir. Gua pikir anak banyak di jalanan. Itu anak udah kurang ajar, masa di pesantrenin habis petakan sawah buat modalin dia ngaji. Bukan yang ngaji emak. Saya mau begini, Bang. Hah? Iya. Ah. Takut selempangnya itu, takutnya ada serigala berbulu domba. Itu serigalanya. Serigalanya si bule. Iya. Oh. Jadi kita sekarang mah kalau hati-hati, kalau ada barang ada bukti, Bang. Oh iya. Iya. Ini nyata. Ini nyata. Yang gua mau tanya poin. Iya. Lu mau bela gua nggak? Lu mau bela nggak? Kalau nggak gua bela ya namanya kita abang kita. Udah kita menurut aja sekarang mah. Ya plek. Kita pamit aja dah. Dia dari pun kelapa. Pun kelapanya berderek sama rumah nenek-nenek. Lebah mana itu? Gua nggak tahu tuh nenek-nenek. Tempat dia lagi kecil main di situ. Oh, lu tahu tempatnya? Iya. Bang, merintah abang saya laksanakan sekarang. Iya. Berikut saya bertiga sama kawan. Berangkat sekarang saya, Bang. Bye-bye. Kalau lu perlu teng-teng kepalanya bawa ke gua. Saya bawa kepalanya si siapa namanya? Purbaya. Iya, Purbaya. Ayo, Bang. Resiko ada di tangan gua. Di hari saya jalan. Bye-bye. Lain turut nggak ada lagi. Saya teng-teng kepala si Purbaya. Iya, lu- Demi abang. Iya. Saya pamit. Hati-hati di jalan. Anak, waalaikumsalam. Anak kurang ajar. Di pesantrenin bukan sehari, bukan setahun. Hampir 20 tahun dia umurnya. Masa pulang dari pesantren emat Purbaya. Jadi janda 30 tahun gak pulang. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Wow! Ngeledek ke orang tua nih. Lagi kesel begini. Punya anak empat. Kesel. Untung saya janda punya laki mah. Mana punya laki 6 biji saya ceraiin semua lah. Kalau pengen yang ngurus maghrib tuh yang pertama. Lohor ayu, asar ayu. Subuh ayu. Apa dah lu ngeliatin gua demen lu ih, sore. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Ada perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Ih, perempuan mah ada kondenya. Ini Yang racun. mau gua pun pisang gua. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung belakok. Oh iya. Waduh iya. Nyesel gua. Sejanda dok. Dapat sembako alhamdulillah. Janda mah perempuan. Ya itu kan kayak perempuan lo. No banyak no masih no nonton perempuan. Iya. Kalau perempuan mah dadanya nonjol 2 biji. Ini mau kempes bagaimana disebut Si perempuan? tamat pengen nyium gua turun bawa ke sini dong. Oh, ada di bawah. Masa anak 4 bapaknya 6? Habis hasil kawin bercerai. Anak 4? Iya. Oh. Lo yang pertama anak gua penyanyi. Oh, penyanyi. Oh, cakep. Perempuan. Penyanyi dangdut. Waduh. Namanya si Desi. Desel. Nih, mobil truk sekalian. Si Desi. Oh, Desi. Penyanyi organ 3 kali nyanyi lagunya Tiong Racun lu. Saweran berarti. Nah, lagi dong. Iya. Si Mardani. Perempuan. Laki. Oh, laki. Bontot tuh. Bontot. Si Lola. Si Lola. Iya, yang bontot 4 tuh. Iya. Nah kan janda lah. Punya laki meri berdasar, punya laki mau nonton lenong minum. Mau gua bagi dong, takut merah laki ya. Orang mana itu? Hah? Orang mana? Mana? Gua mah kawin nggak pernah kampung tuh laki. Pak Boncel kayak lakinya. Ih, Pak Boncel belum kuat. Saya salah ya. Salah. Itu orang Pelonco, saya juga ada kenalan tuh. Orang Pelonco? Iya. Itu dekat rumah gua juga. Dekat. Iya. Siapa namanya, Dok? Wajim. Weh, orang tua gua. Lontong nih. Ini mau ngapain? Si Rintik. Iya. Dia lagi pergi ke pasar. Iya. Beli sesobok, buka TV. Sesobok. Tuh yang kecil, buka TV nyala, sesobok. Sesobok. Tapi apa? Bukan. Ya hanya beli TV. Bukan sesobok. Siapa, Dok? Tombong. Nih merek tombong. Tombong tombong. Ini mau ngapain? Gua manggil anak gua udah pulang belum? Oh, emang mau main lu dia. Dia orang gede, beli sesobok nih. Oh, di mana belinya? Hah? Belinya di Tahu mana? amat belum pulang-pulang nih anak nih. Oh, ada temennya kali. Iya kali. Jadi emak mau manggil dia nih, mau disuruh apa? Biasa dong, mau damai. Oh. Udah, lu yang manggil, lu yang manggil. What? Belum. Oh, belum ya. Gua panggil udah pulang tuh belum anak ini. Hei, wait, duh, mendem makanya, wait, dalam amat itu kenapa? Hei. Oh, babi cengklong dong. Mirip. Wah, gede bang, ini gede amat tuh pantatnya, babi. Nenek-nenek keterajang babi. Ma. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma. Oh. Saya pulang, Ma. Siapa ya? Anak emak. Anak emak siapa? Masa anak sendiri kagak tahu? Ih, mama udah tua, mata mama rabun. Saya, Ma. Ya? Anak emak. Siapa? Serintik. Rintik. Iya. Dari mana, Neng? Habis dari pasar, Ma. Ngapain? Habis dari pasar. Ih, belanja ya? Iya. Tadi juga emak habis dari pasar belanja. Emak bukan belanja juga. Belanja. Belanja apa, Buat Emak? Neng makan. Beli sayur, cesim, bayam, kangkung. Tapi emak nggak beli. Oh. Nggak beli apa? Oh. Lagi. Emang siapa mak ini mak? Bini gua. Bini katanya anak. Tuh, Mak. Tuh. Apa itu, Mbak? Buat no. Siapa mak? Hah? Siapa itu? Dari Ustaz Wira. Oh. Teh pucuk. Iya. Mau dong? Hah? Mau. Enggak ah. Hah? Enggak. Ih, boronin. Makanya, Mak. Aman apa? Coba lihat. Makanya kalau ada Bapak Sini mama penitipan aman pokoknya. Iya, itu. Kalau ada Bapak Ustadz nggak boleh ngomong begitu pemali. Apalagi yang Bapak pesta no. Ma sakit, Ma. Enteng amat itu. Makannya apa emang mak? Kerupuk dong, gua mau nggak makan nasi kerupuk. Mak, Mak, si Desi ngebel kayaknya tuh. Tahu capek yang ngasih duit pada Ah, iya itu bener kelupaan. Ya. Iya. Biar dipanjangin umur, dibanyakin rezeki ya, Ma ya. Iya. Ngasih ke emak 20, 30 gocap cepet. Iya. Ngasih lagi 100.000. Ngasih lagi 100 juta. Mm-mm. Ngasih lagi. Rumah gua diukur. Rumah yang mana udah digusur? Udah lewer. Punya duit 100 juta bikin rumah kebingungan. Wah, si Desi. Nyau. Halo. Ini Desi ya? Siapa ya? Saya emaknya si Desi. Mau ngapain? Ini udah pulang belum si Desi? Ini bukan pabrik tahu ini. Ini pabrik tahu. Mas salah mencet kali. Ya, kali 029 kali ini. 029. Soang-soang mau ini. Yuk, dua. Aduh, soang. Soang. Lah, si handphone kentut. Handphone si kentut. Terima kasih. Bapak Ustadz semua untuk si ibu. Buat Papa John, Bang Wawan. Buat Ibu En, Bapak Johan. Derita jiwaku yang telah tersiksa, tersiksa karena telah putus asa, tertawa tak mengharap. Tuh, Bapak Johan lagi terus. Nggak Bapak Ustadz mah kendangin dong. Bapak Ustadz, buat Bapak Ustadz, buat Bapak Ustadz, Bapak RW kecil terhibur hajat. Tiada ku tanggung semua derita, derita jiwaku yang telah tersiksa, tersiksa. Buat Papa Usup terima kasih. Setan dadap keluar. Mak, tadi buat dari Bapak Ustadz, ini dari Bapak Usup. Iya. Iya. Doain ya, pada sehat semua. Iya. Buat Bapak Usup, buat Bapak Johan, Ibu Eren, buat Pak Ustadz juga. Kalau tanya biarin. Tanya. Kayak burung buah. Lu dari mana lu? Ih, biarin aja sekali ya. Gue hitungin aja. Kemaluan. Mau lu apa? Mau lu apa? Gua nggak mau sih. Tadi nyasar. Kekenyangan duit yayasan. Nggak mau meleduk perutnya. Ngambil 4 juta 2 tahun belum kebayar. Banyak jadi kecil. Asal kurang gocap gua ke dadap. Udah di dadap rame lo. Apa yang mungutin pala ikan gua bakal bayar yayasan. Nah, Desi, Bu Juju, Desi dong. Desi, Bu Juju, si. Nah, Ibu Juju no, lu panggil no, yang hajat no. Ya. Biarin aja lagi marah sama kita. Ayo lu. No, Bang Epoy, no, Bang Epoy, no. No, Bang Epoy no. Tuh, Bang Epoy siapa itu? Ya, Mandor Epoy. Tuh. Oh, bos. Oh. Bos Karung. Ayo, Mi. Oh. Terima kasih, Bos. Datang bang yang megang. Jadi ketahuan tuh tukang korong. Gua hitung ini baru 6.000 ya. Desi, no Ibu Masito no udah nyiapin buat Desi. No. Bini PRW kecil. Ibu Masito? Iya. Ntar ke dia mah kemari. Bebawaan. Selipin aja di sini teteh tuh. Dia aja hari ini gua udah gede. Gua mau ke duit mah nggak usah diajarin. Tenang ya. Kemarin hilang kalau 20.000 beruang aja mau. Kalau kan kalau kuat ya gua banting kali lo. Mana mau dibanting? Udah turutin aja mau dibanting apa lu mau ngambil ini? Kemarin gua nggak gendong dia. Nih, jelek. Oh, si Desi dipanggil. Bapak RW Sali kecil. RW Mursali mah. Sali. Iya, RW kecil. Taruh lagi lah ke atas. 75 nih. Desi. 80. Ai, papan rapot baru kecil, saya rapotin. Wawan, Wawan. Sial, anak. Terima kasih Mang Wawan. Ah iya. Aduh. Papan rapat. Berdoa. Aduh. Sial. Aduh, emaknya. Pak RT ke mana ya? Besok mau kondangan lagi gua nggak pergi kali. Cuma prek kalau ya. Ai, papan rapet Pak RW. Ada kali goceng malah. Iya. Saya rapotin. Nyanyi mau becang aja. Oh, mau becang pantat pada ledes mah. Bapak Ungut, AA, Ustad juga. Bos Wawan. Udah pada pulang. Belum dapat saya dapat. Sudah dapat Ustaz dibuang jangan. Kalau Pak Ustadz lompat, saya yang pegang. Hai, warung bingung Pak RT. Dulu berhenti dulu lah. Udah hampir pagi mencabe kayak apa makanannya. Neng, beres. Aduh. Janda mah nggak apa-apa. Apa-apa janda mah. Ini katanya perempuan. Cabe, pedes. Terima kasih Bang Jali dari Polri. Oh iya. Bos sayuran. Berduit itu mah. Hah? Udah jangan dihitung tak dulu pengen deh. Nggak dibagi melu rasa ini dunia akhirat nih. Udah gua pakai. Terima kasih Bang Jali dari Polri. Nenek, iya. Dari Pois, dari Poris. Ini mulut gua lewer bacotnya. Iya, mulutnya nggak bisa mekar. Tuh, no, lu no. Pak Johan tuh, ada kendaraan juga tuh. Tanggal 18, di Belimbing. Lama amat buat duitnya kan. Ini ada lu kemana? Lumayan, 2.000 juga lah. Dapat. Ini apa-apaan, Bil? Apa-apaan? Aduh, bukan begitu mana sintong dihabisin. Ada tangnya jual apa? Ya. Buat beli nasi, Mak. Entar, gua bagi-bagi sama saya. Aduh, Mak. Ma, atuh ini bagaimana ini mah nasi saya kagak ada, Ma. Eh, nasi dihabisin, belum emang? Hah? Belum habisin? Nggak kau? Jawab, nggak jawab, siap. Nasi, mana nasi? Ah, Bola. emang dihabisin nasi nong ya? Orang nong kan lapar pengen makan. Mbok. Ini Mbok ada di sini. Mbok pala lu, mbok. Tete. Emang gua tukang lepet panggil Ma. mbok. Kemarin masih main di jembatan aja dia, Ma. Biasa tempat gua di jembatan. Waduh, kemarin Lea saya lihat mau diginiin, Ma, sama dia, Ma. Kalau digituin apa? Hai, Gua lagi cowok. berdiri lewat turun ke depan gua, kata gua, "Woi, Bang, begini gua lihat ade." Atau orang mau lihat-lihat dulu, saudara apa bukan? Atau gua lagi bicara. Atau Nong dipakai lagi, Mak. lah coba itu. Hah? Bukan apa bukan ini rok nong. Hei, hei. Bukan. Orang mabok, emang suka main di jembatan aja, malu sama orang dadap. Waduh, kaki gua, aduh, kaki. Tete diperes, kaki diinjak lu. Aduh, pengenalan di tempat gelap mah, jangan halo cowok, kita begini yuk. Iya, atau lu lewat ke depan gua mau begini aja. Emang saya tahu. Iya, sekarang begini, Lola. Mardani, kita jalan-jalan yuk, ke kebun. Kebon. Kenapa no, nggak ikut terus? Atau ya kebun kita pan udah lihat kemana apa. Ayo, ayo, ayo. Dari sini ke rumah. Ya, Ibu. Kasih Bang Dali, supaya berkah dagangnya. Buat Bang Dali yang dari Polri. Buat Pak Ustaz. Gua baru, gua Ramina. Pohon kelapa kita udah hilang tuh, Mak. Tiga tandan tuh, Mak. Ini Mana? jangan-jangan ada yang maling nih, Mak. Hah? Wa ma wa. Ma wa ma wa. Wa ma ma wa wa wa. Ih, ribet amat. Ya, Mak. Ya. Ini kebunnya ini. Kebun. Si Purbaya yang biasa main waktu kecil. Iya, dengan kecil sini pohon kelapa. Iya. Mungkin belah sono no Madiano duduknya. Coba kita lihat ke belah sono. Gua mau jual kangkung dulu lah. Kangkung dari mana? Itu Bang Jali beliin kangkung. Emang? Kol. Itu nggak apa-apa, ntar besok aja jualnya. Nih, saya mama. Kalau nggak ada orang lu jual dulu ya. Iya. Petik dulu. Mulut mah bau pelak beca. Mak. Purbaya. Ah. Itu siapa itu? Purbaya. Desi. Aduh. Rebut amat salam aja. Atau muka gua kejedot mix ya. Penjara bencong mukanya kayak permen karet kisut. No, Purbaya no. Eh, buaya. Di buaya. Purbaya. Buaya. Po. Ih. Udah apa kayak di dipanggil mah apa aja udah. Bacotnya apa bau? Baca tuh. Udah apa kayak. Ada di sini, Empong. Dari kebon. Mau ngeliat kebon. Oh, dari kebun. Ya. Kali ini kebon ada ular. Deh, hoi. Ini dari mana baru ketemu lagi? Saya dari pulang pesantren dari Bogor. Kali dia pesantren Desi. Nih saya mau ngeliat pohon kelapa. Ini udah tua-tua nih pohon kelapa, belum ada yang pada metik. Mau sambuk kelapa mau? Hah? Sambung kelapa. Ini di Bogor ada anu pemondokan cewek. Aduh, ini mulut bau amat ini. Gua habis makan bangke. Woi, dia mau pakai tikus ya pungutin udah mau pulang deh. Bukan ngangkat mana kejatuhan. Apa tuh tahu? Mulut makan pakai tikus. Gak ditambahin gua tabok. Dule, gua masih pulang gua pungutin pakai tikus. Teteh, Pakai teng. ini kemari sama siapa Teteh? Sendiri. Sendiri. Iya. Ini si Lola nggak dibawa kemari. Dia pernah mati. Kalau emak minggu kemarin besok 3 harinya. Wah, gua tabok. Nih. Gua makanya kemarin ngambil kelapa bakar sedekah nenek-nenek 3 hari. Lagi hidupnya gua mah Desi, kalau gua mati sedekahnya bikin kuenya yang dibungkus-bungkus saya katanya. Bungkusin teh kebo. Mak, apa ada? Tong, berbahaya. Ada, Lala. Nih, yang bakal lu pacar dulu ini. Lola. Lu marah, waduh. Marah keluar koros melembu. Ini berbahaya. Udah gede si Lola. Iya, Bang. Ya, sama. Abang kangen sama Lola. Aduh, Lola, Lola. Ya, Bang. Tuh, pohon kelapa saya udah pada tua-tua tuh, mau yang muda, mau yang muda. Mau, Bang. Saya petikin air kelapa mau. Mau banget, Bang. Saya buat Lola aja, mama nggak dipakai Desi mah. Jangan. Buat saya aja, Bang. Gua mah main marka umberan ke apa? Lu kenapa di sini babi lah? Nggak malu gua ke sono. Aduh, Desi. Emang lu kurang puas kemarin? Aduh, udah jadi sini mau. Teteh, ini begini apaan? Lu nggak ngerti? Tahu, bubur lu yang tahu begini apa? Kita tahu. Apa mah kalau begini? Mak. Mak. Kalau dua pikul mah ada nih pohon kelapa kalau dipetikin kelapanya. Ambil Mak. ambil kerja mesin aja turun semua. Baru tadi ketemu. Itu Tante Desi. Iya. Apa itu? Tahu saya juga bingung kata yang begini itu. Bikin kelapa kali mak. Ketapang kali mak. Tekukur. Uduk. Uduk. Desi, yang habis. Si Desi habis begini. Mbak Dede, Desi. Desi, si Desi jadi diginiin Bang. Yang gue sakit ya tahu lu lah. Atau kenapa si Desi itu tangannya lanji apa begini nih? Atau emang begini apa gua bang kagak ngerti itu? Atau ini mah Bima yang begini mah? Iya, mak, maaf nih. Iya, mohon maaf maaf pura ya. Iya. Iya dah. Saya masih kangen sama di sini aja. Oh iya dah. Mana mau bule? Ya. Ya tadi. Iya. Ya cuman emak di situ dah saya mau nak ini udah waduh keponakan udah. Tong, Purbaya, kenal mencing. Ada apa cing? Mencing ceple nih. Cing ceple. Salim, salim. Ler, salim dulu sama si Purbaya. Iya. Yang di Cengkareng. Ini Cinggaper, ini di Tegalalur. Kalau ini di Bokor. Dia dari Tanjung Pasir nih. Jing, ini Jing kemarin mau beli kelapa kali ya? Metik kelapa. Ini mah begini Purbaya. Ya emang gua tahu ini tempat main lagi kecil lu. Iya. Ya pun kelapa lu juga nih sempet bapak lu dulu yang nanam nih lu lagi kecil sempet lu mandi-mandian di sono. Udah wajar Purbaya kalau misal kata lu merasa kangen. Lu kan lama di pondokan. Iya, Jeng. Oh. Ini lu cuma mau ngeliat pun kelapa aja di mari. Iya, saya nginget aja sama orang tua, kangen sama bapak. Iya. Makanya bapak saya pulang ke rumah, bapak nggak ada, katanya ngadu ayam. Jadi Bapak saya lu- kemari nih ngeliat pohon kelapa udah Lah, tua-tua. iya. Emang bapak lu mengadu ayam mulu sabung sama gua? Iya, yang tinggalkan kucing. Wadah. Hei, haram. Udah pada keren amat ya orang ini. Jadi Perut melipet. Jember. Waduh, awas hati-hati dia masuk ke ngurek bool emang. Nggak sanggup gua deket dia. Ini begini Purbaya dah ya. Ah, lu udah lama kira-kira pulang mondok dari Bogor? Ya. Ke rumah encing lu yang perempuan? Baru 3 hari saya. Baru 3 hari? Iya. Ini begini dah Purbaya, singkat gua bicara sama lu. Dikarenakan gua juga tahu kecil lu, gua juga merasa nggak tega nih megat lu di jalanan di pun kelapa lu masa kecilnya. Jadi benar gua mau tanya, lu telah berbuat perselingkuhan atau memperkosa bininya bapak lu? Tuncing lu, cing ida. Ye, cing. Astagfirullahaladzim. Cing kalau ngomong hati-hati, cing. Masa iya orang tua saya Lu kali yang merkosa siapa? Ye. Orang saya kena nanya ku. Sebab begini Purbaya. Nih, gua begitu menanammu nih ke rumah bapak lu, nih bapak lu lagi aduk-adukan, lagi berantem, bahkan cing lu tuh cing Ida dipukulin. Alasan cing Ida lu mengadu kepada bapak lu, nih dia diperkosa lu setelah lu pulang dari pondokan. Bapak lu nggak ada lagi sabung ayam, lu tinggal berdua. Itu pengaduan dari cing lu. Kayak bener lu. Hah? Coba tanya, Mak. Kan lu kalau nanti gua ke Surabaya. Woi, taruh lu. Taruh lu, gua jangan ngotot mulu. Saya bawa orang ketiga saksinya. Ini bukan mantu gua, Le. Atau saya juga sama ponakan. Lu Le, bagaimana lu ngatur nih keponakan lu? Ini Asik begini Purbaya, dia aja. kan mondok sia-sia, nuntut ilmu agama. Ya, Cing. Sekarang mau begini aja. Ya coba gua dengerin dah. Atun Cing mau menuduh tanpa bukti. Nggak ada bukti. Saya mau pulang dari pesantren juga kangen sama orang tua, sama encing yang perempuan, sama bapak. Bukan. Tapi kan ini pengaduan udah jelas. Bapak lu mukulin encing Ida lu, bahwa lu mau aku Purbaya, lu sia-sia mondok menuntut ilmu agama. Kalau misal kata kelakuan lu kayak gitu, hah? Kalau misal kata gua nggak turut perintah encing bapak lu, malu gua juga. Gua juga nggak tega ngeliat lu. Coba lu aku, kalau lu aku perbuatan lu selamat. Tapi kalau lu nggak ngaku, bukan malaikat maut yang cabut nyawa lu, nih encing lu sendiri yang cabut nyawa. Lu ngaku? Oh, jadi encing saya disuruh ngaku. Ya. Makanan yang saya tidak makan nggak bakal saya aku. Perbuatan yang tidak baik yang saya tidak kerjakan nggak bakal juga saya aku. Encing datang kemari menemuin saya, ada maksud apa saja? Gua dapat perintah dari orang tua lu. Gua suruh ngebunuh lu. Bahkan sekaligus gua teng-teng kepala lu, gua hadapin kepada encing lu yang perempuan supaya bukti perbuatan dan kesalahan lu. Encing rupanya datang bertiga mau nenteng kepala saya. Udah jelas. Waduh, nggak tega amat nih gua potong ini anak. Berbahaya. Kalau memang lu tidak mengaku, lu memang orang yang jujur. Hah? Ini hari gua cabut kepala lu. Gua nggak sangka Purbaya. Memang gua lihat ilmu bela diri lu cukup pandai. Anak pondokan. Percuma dia keluar dari pesantren. Purbaya. Sekali lagi gua tanya, lu mau ngaku nggak atas perbuatan lu perselingkuhan yang bikin orang kepada encing Ida lu? Cing. Encing jangan ngotor-ngotorin mulut encing. Perbuatan yang nggak saya lakukan nggak bakal saya aku. Itu saya jawaban saya. Wah, bener, Kalau bener. encing mau tenteng kepala saya, tenteng kepala saya. Kelas kepala di hadapan encing sendiri. Mau pulang. Berisik. Ih, orang nggak salah ngotot. Eh, boleh. Orang dia mah, biarin sama dia. Orang nggak salah sih duduk-duduk. Si bule, jangan ikut campur lu, Le. Ponakan gua. Gua deh. Ah, dah. Pulang. Gua matiin dua-duanya lu. Eh, Purbaya. Ya, Cing. Singkat kata, singkat cerita, encing bukannya istilahnya melunjak kepada lu Purbaya. Walaupun lu anak pesantren, tapi yang namanya gua jawara dari Cengkareng nggak bakalan jatuh ke tangan. Jadi nggak baik. Jangan digampangin, biarin. Jun, lu pegang. Pegang, Jun. Ah, ada rokok mah harus jangan dibawa. Nama merah putih. Dulu, ini Tante Desi lagi meriang nih. Nggak ada. Banyak-banyak orang nunjukin begini ke Kalau gua. dia berantem maju bertiga, lu maju. Udah kali kuburannya empat. Nih. Purbaya. Nih, jaga gua punya kepelan. Kalau memang lu sohor. Jangan dekat-dekat. Gua jotos lu. Gua. Gua buat kena muka, muka bonyok, kena hidung, hidung bengkak. Jangan ngeliatin lu, gua makan lu. Banyak-banyak orang. Sekarang begini dah. Di antara kita bertiga menghadapi si Purbaya 7 hari 7 malam nggak bakal ada yang kalah, ada yang menang. Iya licin tangannya. Lu tahu? Di kita bertiga, siapa yang nggak kenal kita? Kita bertanding nggak pernah kalah. Gua hargain si Purbaya, anak pesantren. Gua hargain kejujuran dia, berarti nampak kebenaran dia. Purbaya, maafin Cing semua ini. Cing keren yuk dari pengaduan orang tua lo. Begini, Cing. Iya. Kasih tahu sama bapak, ditunggu sama si Purbaya di pohon kelapa, tempat waktu kecil dia main, ya. Salamin sama orang tua saya. Iya, Purbaya. Kalau begitu, gua pamit dari hadapan lo. Ya. Gua aduin kepada orang tua lo. Tinggal lo terserah. Permisi. Jangan ngeliatin gua lo. Jangan ngeliatin gua lo. Lola, sini dong, panggil. Apa Nah, itu anak Ma. Ya, Purbaya. Ini rumit urusannya, Ma. Iya, Ma juga nggak tahu apa-apa, Purbaya. Ya, maafin saya, Maya, dalam keluarga saya. Nggak apa-apa, Tong. Sekarang begini, Purbaya. Cuman saya minta tolong sama Ma. Iya. Karena ini yang saya hadapin, orang tua saya Hah. kepada saya lagi marah-marah. Iya, iya. Namanya saya anak sama orang tua, mungkin saya nggak bakal berani ngelawan orang tua. Benar, kasihnya mah. Saya minta tolong sama Iya. Kalau misalnya terjadi terhadap saya, Iya. kalau kepala saya putus, Iya, dong. Benar. Sebelum 40 hari, kalau darah masih mencecer di tanah, tolong Mama ya. Oh iya, jangan khawatir. Sambungkan kepala saya. Iya, Tong. Baca dengan asyhadu alla ilaha illallah. Ya, tahu, Mak. Emang, aduh, dia, Mak. Begini Purbaya, ya. Mak mau ke pinggir dulu ya, ngeliat tanaman emak ya. Tong, Iya, ya? Mak. Hah? Sekarang kita lihat dari kejauhan aja, Mak. Gua mau beresin dulu sayuran gua. Aduh, ya, Bang, Ya, sama ya, saya. Tong, ya. Lola, hati-hati ya, Neng. Bekal, Iya. bekal laki lu. Gua udah bebesan sama si Kilat. Cari. Lu. Woi, gue sakit. Dadah. Ya, baik, saya tunggu orang tua saya di kebun kelapa. Mengingat waktu kecil saya sering digendong-gendong di tempat ini. Saya tunggu bagaimana kabarnya orang tua saya. Ini begini aja dah. Kita mengadu dah sama Bang Tilak. Kalau begini bisa kita mati konyol. Nah, makanya kita nggak turut, kita mati juga sama Bang Kilap. Ini tergantung anak sama bapak dah. Kita aduin. Hah? Assalamualaikum. Pak, saya Pak. Abang ada Pak? Ada. Tolong dah, suruh keluar gitu. Pak. Waduh. Dia pesan Purbaya, kita dengerin aja. Bang, saya Bang. Mana? Mana si Purbaya? Mana? Mana si Purbaya? Sabar, sabar. Mana, mana? Malu? Lo tenang. Ngomong Ini cublak. urusan laki-laki. Lo yang penting di rumah. Gua tahu adabnya Bang Kilap. Mana si Purbaya? Ini begini Bang, hampura saya di hadapan Bang Kilap. Kenapa, kenapa? Atas perintah Bang Kilap sudah saya turutin. Iya. Bahkan ketemu, bertanding saya bulat sama si Purbaya di tempat mainnya di pohon kelapa. Oh iya. Saya tanya detik dari awal sampai akhir, tapi dia tetap nggak mengaku Bang. Atas perbuatan abang atau perbuatan si Purbaya dengan istri abang. Lu sampai galungan sama dia? Galungan saya Bang. Nggak ada yang kalah, nggak ada yang menang. Nyerah saya ceritanya Bang. Ceprek, Iya. Kaper, Arjun. Si Purbaya itu sebetulnya bukan tandingan. Itu. Karena aku mau uji nyali sama lu. Nah, satu hal Bang, ucapan si Purbaya. Cing Ceprek, Cing Gaper, Cing Arjun, jangankan Cing. Bapak saya apabila perlu suruh kemari, temuin saya di Pun Kelapa, tempat dia main. Itu. Ini sih terserah abang sih. Ini yang dipanggil air susu dibalas sama air susu. Nah itu Bang. Ini hari lu diam di rumah gua. Saya tunggu di rumah abang dah. Iya. Ini urusan abang dengan Gua mau susul si Purbaya. Iya. Di mana dia punya batas berita di koran? Iya. Itu udah pasti gua. Saya percaya sama abang. Yun, Ber, ini hari udah jarin. Ini urusan keluarga. Kita liatin aja. Cilaka kalau begini. Makanya. Ayo dah, kita ayo. Saya tunggu orang tua saya di pohon kelapa karena saya kangen sama orang tua saya. Purbaya. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Purbaya. Saya Pak. Memang Bapak tidak lihat lo dalam jangka waktu 8 bulan di pesantren. Betul lo pulang ke rumah cing lo? Karena ke rumah ibu tiri lo? Betul Cing. Saya pulang dari Bogor langsung ke rumah Cing, Bapak nggak ada. Saya kangen sama Bapak. Berapa tahun lu ke pesantren di Bogor? 22 tahun Pak. Boleh utang, boleh pinjem, gua nggak jawara. Tapi tetap anak gua biayain supaya jadi orang pinter. Saya Pak. Tapi kenapa lu sebaliknya? Hah? Begitu gua pulang, mak lu nangis di depan gua. Lu tahu nangisnya apa? Saya kurang tahu Pak. Pengakuan dia, begitu lu pulang dari pesantren, emak tiri lu lagi mau mandi ke sumur. Kenapa sampai lu perkosa? Astagfirullahaladzim. Itu fitnah Pak, fitnah. Tidak mungkin. Dia setia sehidup dan semati. Lu gua biayain pesantren mungut ilmu agama. Kenapa lu perbuatan lu hitam? Pak, jangan nuduh seperti itu. Saya sayang sama Bapak. Sayang sama Bapak. Sayang, mana air mata lu, air mata buaya? Saya sayang sama Bapak. Air mata buaya. Saya kangen sama orang tua. Purabaya, Bapak datang kemari sengaja mau ngemenggal kepala lo. Gua mau potong lu, gua mampusin. Gua percuma ngebiayain lu. Bapak tega, Pak. Gua ini udah kelewat, lu yang kurang ajar sama materi lu. Pak, kalau saja bukan Bapak, Purabaya, pasti saya udah bela diri. Purabaya, Karena Bapak orang tua saya Purabaya. yang merawat saya dari kecil hingga dewasa. Bapak bukan membunuh kesalahanmu. Yang saya puja-puja orang tua. Mengingat Nabi Ibrahim, Pak, Purabaya, Nabi Ismail tunduk kepada orang tua demi agama. Purabaya. Rela, Pak, dikorbankan nyawanya Malu meninggal Purabaya. demi agama, tunduk kepada orang tua, Pak, Nabi Ismail. Orang tua. Saya pun hormatin Bapak, sayang kepada Bapak, rela Purbaya mati di tangan Bapak. Kalau memang Bapak ingin menenteng kepala saya, silakan, saya hormat. Purabaya kagak sayang lagi sama orang tua. Orang tua yang mengajar lu. Kenapa lu bisa bikin malu? Bapak sayang sama lu Purabaya. Karena lu udah mencoreng nama tua lu. Purabaya. Karena semuanya ini tidak bisa lagi dibalas. Lakukan, Pak. Purabaya harus Bapak bunuh mati sekarang. Ambak-ambakan amat ini apa? Purabaya. Yang dibunuh ini adalah bukan diri lu, tapi yang dibunuh kesalahan lu. Lu sudah memperkosa ibu tiri lu, terpaksa bapak penggal kepala lu. Dak, istriku, semua ini atas permintaanmu sudah kabul. Baik, sekarang aku akan pulang ngadep kepada istri. Apa? Ribuan kelapa ambak-ambakan amat, Mak. Hah? Dik, Purbaya kemana ya? Tadi mau di sini, Mak. Gua lihat dari baju merah pan dari jauh kelihatan. Hati-hati, Mak. Ih, ada kaki, Mak. Ih. Itu bahaya. Kaki siapa, Mak? Bayang. Waduh, Mak. Coba lihat kepalanya. Mak, Ada kepalanya. Banyak. Nah, dia pesen kalau masih 28 atau 29 hari bisa disambungin lagi. Jadi dia Siapa yang bawa? Coba kita ikutin mana-mana. Ayo. Coba, ayo, Mak. Ayo. Kalau nggak berhasil bisa berapa saya ini? Mudah-mudahan aja berhasil ya. Ya, suaranya mau pulang. Permintaan lu gua terpaksa bunuh anak gua. Berhasil, Pak. Iya, karena gua sayang cinta berat sama lu. Bohongan dia sih kurang ajar sama saya. Kejadian ini sampai memperkosa lu. Iya. Seolah-olah menginjak kepala gua. Benar. Bagaimana soal kepalanya si Purbaya? Aduh, bagaimana ya, Pak? Coba, Pak. Ini. Bye-bye ambak-ambakan. Sakit hati saya udah hilang rasanya. Si Purbaya mati. Syukur lu, bongan lu, merkosa gua lu. Macem-macem sama gua sih, kurang ajar sama gua lu. Apa ya? Salah. Siapa ini? Ada yang belum matang udah diangkat. Salam. Saya. Oh, siapa ya? Saya Mas Salman. Mak. Ya. Katanya udah 40. Eh. Gua kemari gua ngikutin, no. Eh, ada apa ini kali? Ono siapa lu? Anak saya. Kayak belukeng kering itu anak. Anak saya yang perawan itu. Oh, yang perawan? Iya. Ini emak ada gambar apa? Nah, begini. Emang sama dari kebon. Oh. Oh, si Purbaya nggak ada palanya. Ay. Siapa yang matinya? Saya juga bingung. Kepacul kali. Emang dia siapa yang maju? Nggak ada yang maju. Nggak ada yang maju. Iya. Ono apa ono? Mak, Hah? Tutup rahasia. Maksud? Kilap? Karena mas saya anggap bertetanggaan sama saya bukan sehari. Betul, betul. Udah tahunan. Iya. Mari, mari. Si Purbaya memang saya yang bunuh. Ayo. Anak sendiri, Kilap. Anak. Saya tahu. Kenapa lu keberanian, Kilap? Karena anak itu udah kurang ajar, Mak. Ajar, Mak. Kurang Sama istri saya. Kan dia dari pesantren. Betul, Mak. Itu yang saya nggak bisa balas. Melek, Mas, Kilap, melek. Mata lu, Kilap. Iya, ini melotot, Mak. Sekarang begini, Kilap. Ah. Kalau lu nggak mau, gua yang ngubur dah. Begini, Mak. Iya. Mak kubur, tapi rahasia ini jangan sampai orang tahu. Jangan khawatir. Ah. Gua yang ngubur. Iya, kasih. Kita aja yang ngubur, Pak. Kapiran lu yang ngubur, Mak. Ketahuan. Iya. Gua mah belakang, bahkan bawa sayur. Oh, iya, kasih. Bawa sayur yang enak ya? Ya. Iya. Emak kubur di dekat sumur kayak ya. Udah pokoknya yang gua mah. Jadi kalau orang ngambil air keurugan sama comberan. Iya bener. Tahuan orangnya mas. Iya. Iya. Ya. Saya pesen mak. Apa? Biar meleduk di jempol kaki, jangan meleduk di mulut. Ya, oke, jam. Buktikan itu pesan. Tuh. Lu jangan sampai sekali buka rahasia. Udah tahu udah mas, yang udah tahu muka Dali ini. Iya. Jangan sampai ya udah bersuara. Pokok tenang, beres semua ya. saya. Ya udah mak. Ya, Assalamualaikum. Bye bye. Waalaikumsalam warahmatullahi. Malo. Ya. Berarti terkabul apa permintaan? Si Purbaya udah mati. Iya. Enggak ada yang ganggu ini rumah Permintaan saya pulang aja ke kampung yuk, ikut saya ke sono yuk. Sono. Iya. Lah jauh amat ke jembatan papan. Iya. Iya lu. Rumah yang di sini dijual. Iya. Jualannya mah kode cinglau ya. Iya. Dia mah punya ilmu pancasona. Oh, jadi emak tahu segalanya? Tahu. Gua mah. Coba mah jambain. Ngajinya kayak apa Quran 80 dihajiin semua. Begitu ya, Mak. Gua mau sambungin. Ya, coba, Mak. Masih ada darahnya. Kalau 40 liwat udah bisa nyambung, biar darah banyak juga. Coba, Mak. Batasnya 39 hari. Sahadatin, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Bangkit. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tuh kan. Tuh. Gua kalau nggak tahu dia punya ilmu pancasona mah, tapi gua ikutin ke bapaknya. Iya, bangkitlah. Nggak bisa kenapa gua? Kenapa lu ketawa? Kenapa gua nggak bisa? Lemes. Bismillahirrahmanirrahim. Demen gue mah cerita begini nenek-nenek loyo. Saya habis sudah. Habisnya gua ukur begini nggak kuat gua. Berbahaya, Tom. Ini siapa yang nyambungin? Emak berbahaya. Emak. Iya. Duh, terima kasih, Mak. Kan berbahaya di kemarin nemu kan mbak bilang. Iya, Mak. Anak saya udah tuh si kilat kerja dah tuh anak sial. Utang nggak bayar ke gua tuh, motong anak pasti. Kambing gua nggak dibayar 3 biji, gua tabok besok itu. Udah jangan ngomong lah. Lu mau ngeliatin doang. Mak. Iya, iya bakal mantu. Karena dia orang tua saya. Iya. Saya nggak berani ngelawan. Sekarang mas saya pulang ke rumah emak aja, Mak ya. Wah, Mak, mana beras mahal lagi. Tuh kelapa petik-petikin, Mak. Entar si Desi nyemetik kelapa, Pak. Rongkok nggak bisa rongkok tuh kelapa. Ayo dah, Mak. Ayo dah, Mak. Baiklah para hadirin sekalian, Sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.